Para iti balitang espesyal, nakita manen ti Samuel Rafflesia, may saka dagiti rare ken napeggadamulang nga agsabong iti Pilipinas, ito neg iti Samar Island Natural Park, kalpasan iti 15 atawen. Naduktalan dayta ti maysa a survey iti Protected Area Management Office, tapno amwen ti agdama kasasaad ken lokasyon ti species. Naudin ani record ti Samuel Rafflesia iti March 2011. Kinumpirmaran digiti botanist ang Dr. Pastor Malabrigo Jr. ken Dr. Jolie Barcelona iti pakabigbigan ti mula. Segun ti DENR, karaman ti Samar Rafflesia kadagiti endangered species gapu iti basit a populasyon na ken pangta iti panagdadael iti pagnanaidanda. Ti Rafflesia ket may nga parasitic plant nga awan ti bukod ng abulong, branch, wenno ramot. Sekund kadagiti environmental official, ti pan nakadokumento ti Samar Rafflesia ket mangipakita iti kinapatek ti Samar Island Natural Park iti panang itaripato iti biodiversity ken panang patipkir iti pagkasapulan asalaknip iti kabakiran kontra ti illegal logging, land conversion ken daduma payapangta. Detan ti balitang espesyal ti Bombo News and Views, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!